Amukahana mayang tabiriba singbu taram nokchari housing makasa tazarak pada lantok siri ngasigi Rashi Phal Amadi Matam gi Wapham. Ahan pada lantok siri ngasigi Rashi Phal. Miss Rashi aningba pangba miyam na tengbang ningba pairaki losing chawba nasa nanay gilamda pukning penjaba numit ni lengdaba lan sufangani laysap akang singi oina ningba tunggani. Miss Rashi pukning patana layu asawba amadi fingba utokanu ariba tabak natana nauba tabak pangdaba na fagani lai gurugi wa tabadi kanagani laysap akang singi oina ningba tungloy. Mitun Rashi harauba sendong chawna fangba lengdaba lan chawkatpa anauba tabak panghoba yagani yanabadi mangba na hengani khangba kallu laysap akang singi oina ningba tunggani. Karkat Rashi angam athauna tanbigani lausing tansinba yagani yeknaba ngamgani maruki mateng fangani lan fangjagani huran banadi tabak tayengti laysap akang singi oina laibak fagani. Singha Rashi anam tanba amadi ninghanadabana kanaba soidana fangani thauna phudokpasu matang chai tabak pangani lalon itiktasu sendong fangjai laysap akang singi oina mari fagatkani. Kanya Rashi ningba thunggani laibak fagani anauba tabak panghauro ngang shakpa haigani miyam na yai yetnabada mai pakani mina thagat pigani laysap akang singi oina nungsibana chanbigani. Tula Rashi afa apun gi tabakta yawruno mitop ki wa thawoina lauganu anauba thauramsu pangdaba fagani lai guru gi wa tabana khwaidagi fagani laysap akang singi oina ningba mapa charoi. Brisik Rashi thajadana kanava fangjaba arapa mafamdagi sumateng lakadaba numitni pairaki lausing chawbana naitom warep lawba matang chagani laysap akang singi oina hena thajarunu. Dhanu Rashi khujaw thaba yagani wakhal thokani aduna ningbadumak pangba yagani mi ngairanu jin choibana landadi tainagani ngamloidaba wanganganu laysap akang singi oina nungshiba fangani. Makar Rashi ningba thunggani imung manung watanana pangba thabakta kumang chawshin ba hengani mina thagat piba amadi wanom thangnom kanaba laigani laysap akang singi oina mai pakani. Kumbha Rashi wakal kara langgani miyam loinaraga nungai jagani lai guru na chanbigani marup mapang soidana